Dia dhaoibh, Siobhán Ní Chíobháin is ainm domsa. Is as Contae Chiarraí mé ó dhúchas, taobh amuigh den Daingean, Maríocht, in aice le Baile na nGall. Tá cónaí orm i Nua Eabhrach ach níor tháinig mé díreach ón Mhuiríoch go Nua Eabhrach. Chaith mé 5 bliana i Bleá Cliath, chuaigh mé ar an ollscoil ansan agus ansan bhogas go Béal Feirste is chaitheas 9 mbliana ansan agus táim i Nua Eabhrach le bliain go leith. So nuair rugadh agus tógadh mé taobh amuigh den Daingean agus. Yeah, bhíos ag caint Gaeilge ag baile. Just le Mam agus Dad agus Nan agus iad san ar fad agus na comharsain agus sin é an tslí a bhfuil sé ag baile, agus is dócha bímid ag caint Béarla agus Gaeilge meascán. So bhíos ag cycleáil ar mo bhicycle, déanann sé sin ciall ag baile ach actually má bhíonn tú ag cuimhneamh ar an, I suppose, an teanga agus má thá tú ag cuimhneamh ar na focail, bhíos ag rothaíocht ar mo rothar. Anyway, chuas ar scoil lán-Ghaelach, chuas go Scoil Mhaoil Céadair agus sin an, I suppose an elementary school a bhí acu anso, bunscoil, agus d'fhreastail mé ar Meánscoil na Toirbhirte ins an Daingean, scoil lán-Ghaelach arís agus d'fhágas ansan, dheineas an, an Meánteist, an Ardteist, gabh mo leithscéal, an Ardteist ar fad trí Ghaeilge chomh maith, so dheineas Mata, Fraincis trí Ghaeilge, stair agus ní raibh, maidir le stair chomh maith bhí orm, theastaigh uaim stair a dhéanamh trí Ghaeilge ach ní raibh mórán leabhar trí Ghaeilge ann so bhí orm gach rud a aistriú ach thóg sé sin, ní rabhas rómhaith ag staidéar, ba bhreá liom like dul amach, dul go dtí na nightclubs agus rudaí mar sin ach is dócha chuir sé seo bhí fócas agam, bhí orm like na haistí seo a scríobh, an aistriúchán seo a scríobh, so chabhraigh sé sin liom go mór. Bhogas go Bleá Cliath nuair a bhíos ag déanamh, dheineas Ealaíona na Meán Cumarsáide in DIT i mBleá Cliath, bhí beagáinín Gaeilge, bhí sórt, ní module, bhí sé againn gach bliain. Agus d'fhoghlaim mé i bhfad níos mó faoi na meáin chumarsáide agus Gaeilge tríd na meáin chumarsáide, faoi Poitín le Bob Quinn, níor chuala mé riamh trácht, is dócha bhí, bhíos ró-óg, ní rabhas, rugadh, ní rugadh mé go 1982 agus bhí, chuaigh, bhí Poitín ar an aer i 1979 nó rud éigin mar sin. So rudaí nach raibh aithne agam, nuair a bhím ag baile ní bhíonn tú ag caint faoin nGaeilge nó aon rud mar sin, bíonn tú ag caint faoi rudaí go ginearálta i nGaeilge agus cuireann sé sin áthas ar mo chroí, is breá liom a bheith just ag caint ins an teanga ina tógadh mé agus bhí an t-ádh liom go rabhas, go bhfuaireas an, nuair a bhíos i mBéal Feirste, go bhfuair mé daoine agus go raibh suim agus go raibh paisean acu don Ghaeilge. Bhíos ag obair ins na meáin cumarsáide leis an Ghaeilge, do TG4, chaitheas tamall leis an BBC chomh maith, ag obair mar saoránaí do comhlachtaí neamhspleách agus bhí mé ábalta a bheith ag obair do na comhlachtaí sin ach ag déanamh ag léiriú cláracha don bbc, do TG4, do RTÉ. Bhíos ag obair leis an raidió chomh maith, don bbc, Raidió Fáilte, Raidió na Life, Raidió na Gaeltachta. So tá aithne agam ar a lán daoine sa meán cumarsáide le Gaeilge agus is breá liom sin, is breá liom bheith ag bualadh le daoine. Táim anseo i Nua Eabhrac le bliain go leith anois agus is breá liom a bheith ag bualadh le daoine, daoine anseo a bhfuil tá suim acu Gaeilge a labhairt, tá suim acu, ní amháin just Gaeilge a labhairt agus go, mar teanga acadúil nó aon rud mar sin ach mar teanga a bhfuil fós, go bhfuil, tá an teanga seo, tá sé beo bríomhar agus táim chomh bródúil go bhfuil sé agam, nílim a rá go bhfuilim, go bhfuil gach rud perfect nó aon rud mar sin ach, taitníonn sé liom so sin é, sin é, sin é mo scéal, go raibh míle maith agaibh.